Chini Khumulwng division ni, chini division ni assistant secretary, tei yango tongo chini Jirania division ni, omo hai boyoso Ishwar bumtwi khlai siliya, omo hai boyoso buma bupha bai tungluluk khe tongnani, buma buphani maya chawi bongni hamjakmung rwnani, omo hai jorao belai khe khari susu chwng je nukha, je norok ni media ni bisingtwi chwng nukha. Boni bagwi ang bishes khe media ni chini takhuk chwngno ang belai khe hambai ma rwo. Haiya hwnkhe chwng media jodi kwrwi hwnkhe o borok rokno omo hai je chukya wngjak chwng hai para bisingo kwlai tongnai borok rok omo hai kheno chwng siya wnglai tongkhamu. Chubana muchung phano kha tong phano chwng chubalai man glak kha. Boni bagwino chwng je media ni bisingtwi nugwi je obo hai chwrairok, omo hai boyoso buma bupha bai korowi muthujaknani jorao, buma bupha bai kwbagwi thunani jorao, khairok susu khlaiwi buma bupha chwng borokno thini kwlang thangkha. Phiyaba saimaya o Kaitor hai khe Ishwar tamo khlai chwng siya. Boni bagwino chwng tini media rokni madhyome nuklai chwng oro je koyekjono uansuk laiwi. Hotak miyani salo ta, phaidi chwngbo thangwi nailaino. Chwng o jaga o thangwi naiwi borokno je mansak chwng oro bui hai gwnang wngwi phaimani ya. Chwng o jaga o chini bara no rwnani phaima buya. Phiyaba chwng je mansak chini kha bai, kha kaham bai, kha kuar bai, chwng je mansak chini chubanani hwnwi chwng phaimani se. Chwng o jaga o boni sai teibo kwrwi bo tongkhana, boni sai teibo chukya bo tongkhana, boni sai teibo bipod wngwi kwlai tongnai teibo tongkhana. Phiyaba obo hai rok media o chini focus khaiya. Nukjaya, boni bagwi media rok ni bisingtwi je obo hai wngna, chwng o jaga je mansak chubana phailaimani. O jaga o chwng sai mano khwnakha chwng lama o. Ba chwng media rok teibo nukha borok rok kwbangma kisa misa chubalai tongo. Phiyaba chwng chubamani hwnkhe tai kisa buini hai khe juda khe chwng ma chubalaikha. Chwng uansukmani tin rok pai rwphaina hwnwi hwnkhe chwng oro sai mano chini khachuksa MLA Biswaketu bini bisingtwi chwng tin rwphaio hwnwi khwnakha. Hwnkhe chwng target tongmani tin tongmani. Phiyaba chwng tin rokni sai obo nukhungni kaisa samung. O jaga o chwng mairum kisa, filter, gola, hai khe Sintex, chair rok, ba fan rok. Obo hai khe chwng je mansak dol miliwi chwng oro je mansak jar jar je muchungmani chubalaikha. Boni bagwi ang tini obono koina muchungnai je o nukhungni borok rok hai khe bini takhuk bukhuk bongsoboli rok tongma rok bongni thani ano obono koimung tongnai. Chwng oro je mansak chini kha kaham bai chubamano norok sikar khaidi, norok yachakjadi, chwng je mansak chini chubamano norok yachagwi kha kuphur bai yachagwi nadi. Boni bagwi je chwng manmani chubamani obono norok bwkha bai sontusto khlaiwi Kaitor hai khe norok jar jar bisas khamwi nokni mwtai Ishwar Kaitor jotono jaga norok suridi. Chwng omo hai kheno sara Tripura o omo hai chukya kwlai tongnai, masa manwi kwlai tongnaino joto chwng Tiprasa rok jotono kha kuar bai kha kaham bai chubawi chwng joto jagano teibo borok rokno chwng help khaimano norokni thani bo ang koio, norok suridi, sandi, tai obo hai khe sara Tripura o jekunu borok jekunu area o kwlai tong hwnkhe norokni media ni bisingtwi norok focus khlai rwkha hwnkhe kha kuar, kha kaham chini borok rok tabukbo tongkho, tabukbo chini kha kaham tongnai rok ba kha kuar tongnai rok chwng oro tabukbo tongkho. Tei kaisa ang oro porichoi rwdi je chini Somor bo kwbangma jaga chwng bai khlai kwbangma jaga chubai tongo. Obo hai khe tini bo o jaga o bo nijino chwngno thangna hwnwi khwnawi bo nijino bini je chuktwi bo o jaga o chwngno dan khaio. Bono ang puila porichoi rijakliya. Boni bagwi ang obono koinai je mansak chubamung norok kha bai chubadi, teibo mankha khe, teibo bipod wngkha khe, ba next nwng teibo samung nangkha khe, chwng norokno je mansak chubanai. Boni bisingtwi chwng kwbangmano khnakha je o chwrairokni bobisot, o chwrairokni bobisot o tamo khlainani hwnwi bwswk jora, kwbangma borok to kok rwlaikha, bwswk jora norok guardian bai kok salaikha, chwng obo paimani pore norok bai achuk kok salainai. Boni bagwi je mansak SN party IPFT ni AGS wngwi, hai khe ang oroni BAC chairman wngwi Khumulwng rogo government school tongo, jodi manya hwnkhe aro rogo phano chwng bwswk jora twi dai mane help khai manai, abo hai rok chwng nailainai. Bongni bobisot kunu dino hamya tang thung, kaham wngwi thang thung, Oroni bisingo ang tini oro koinai bini, oro bini mama song, bini chuchu song, jeta tong tongmani, borokni bisingtwi jeta borok help khaimano norok samungo thepana twi borokni bobishoto samung nangna twi norokni thani ang kok kwcharo. Obo bororok kha kuar bai kha kaham bai chubaima hwnwi haino ma gwnang mano hwnwi haino ta khibijadi. Phiyaba obo bongni bobisot, bongni thinango kolok kotor wngna thangtani bongni samungo thepajak thangtani ang nongni thani kok kwcharwi ang kisa kok samani bwswkno hambai joto Tripura basino, hai khe chini bukung barano khulumbai khe.